Och, mae yna hwyla mwnc ar dad dyddiau yma. Dwi wedi dod allan i gael 5 munud bach o lonydd o'i gwyno fo. Ond, i fod yn deg, mae'n boen iddo fo bechod. Postman ydi dad dylwch, ac ers i'r ffordd drwy chwarae ddymchwel, dyd y methu dilifrio i Foundry Terrace na Ffarm Talsarn. Fe oedd y bus yn ofnadwy o lwcus efo lôn fyd, cofiwch, sydd wedi gallu bod yn ddamwain ofnadwy. Da chi wedi clywed be ddigwyddodd, do? Naddo, iawn. Oedd y bus ma'n dod ar hyd y ffordd drwy'r chwarel a tra oedd y bus arni mi ddisgynnodd y lôn i mewn i'r pwll. Tad Erin oedd yn dreifio bechod. Gafodd o andros o frawd tra'n gwyru. Welodd ar y cwbl yn y drych cefn. Fe oedd o mor lwcus o gyrraedd ochr arall y pit cyn iddo fo ddisgyn. Mor lwcus. Felly ia, am be mae dad yn cwyno, mae'n mynd ar y nyrfa i, achos fysa'r ddamwain na di gallu bod yn ofnadwy. Fysa yna ddim ots am lythyra tasa'r beth wedi bod yn waith, nasa? Mae yna sôn bod nhw am agor giatia mawr Plas Talsarn, fel bod hi'n bosib cered trwy ddinanlla. Falle wneud hynna stopio postman piw rhag cwyno.